Nunga tung apala liat on gabe parhorasan angka pangkui ni holong nami tu saluhutna pomparan ni namboru nami on. Dohonon nami ma, andor habuka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Ndang na saur matua ma hamu togu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa harbangan ma inna dalan tu huta, balakon dalan tu jabu. Hata na uli, hata na denggan nunga hupasahat hami tu saluhutna angka pomparan nami on. Ampu hamu ma i martonga-tonga ni jabu. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami, raja i Hutagalung. Na uli, amangboru. Di na ro hamu mandapothon hami tu raja Simanjorang, mandapothon bagas do tong buat hamu parbue pir. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tong nami saluhutna tarlumobi di lombang ni na tutu on. Ia, tutu ma, tutu. Pasahat hamu do tong parbue ni holongmu, ulang ma buat hita i, ulos sor. Tangiangmu ma i antong tu Amanta Debata, mangido asa anggiat dipasaut Amanta Debata ganjang ni umur dohot torop pinompar di sude pinompar ni natuatua on. Asa anggiat ma antong na pasaut Amanta Debata di sude